kubona amata nkayanywa namba ari ikintu cyane ni kuva mu buto bwanje amata arimo nimba ataco bitwaye ushaka kumanuka my god sha ntacyo byari bitwaye mugabo ngaha nta gakawa gahari oya ntaco kubera ko kafe ari ikintu cya mbere nkunda ndakigendanira ariko nguma numva bavuga ngo kafe ngamakawa ibyo bintu byatswe nta binywa ngo numve je kuva ngo kasi ndamakawa cyane kumwe dusangiye okay niyumvisemo ko umugore wagira gutegurira amata kandi wabuze umubwira ko atamata ukunda icyo ukunda ndakizi ukunda kafe iteguwe n'amaboko yanje imana nta wundi nayizanira nakuma numva muvuga ikawa ntibaza ngo ni ibintu bitesa kumbe ni ibintu biruruko kose ibyo nje ndabironka amata yanje washa birabumva bikuryoheye yego hama iyo umugore n'umugabo bakundana bya nyabyo baba bakwiye gukundanira ikindi nacyo kandi bose baragukeneye mureke tugushize yasanirirenga yakunda kwambara uturinga yarakunda gutwenga yaba hirya y'umuringa yari umupolisi nanjye nkaba umutambiramana twarahitanana tuja mu misa y'igitondo ndamwibuka kera ku isoko ya Nyabiringa togeye kumuma je nawe twica amagara. Wow. Welcome, brother. Oh, thank you. Welcome. Yes. Urafisi imana. Thank you. That's okay. Ubwo ninjiye nakomeje kuraba umwanya muremure. Yasa nkaho ufise agahinda n'umubabaro ku mutima. Waririmba umengo uri kuririmbira uwundi muntu. Right? Yes. Ndifuza kumenya uwagutwaye umutima. Kebe. Yatwaye umutima wanjye asigama rukundo. Niho yashoboreye. Ndamukunda ariko we ntankunda. Ngo nja kure nkuko ikirere kiba kure yacu. Ayo niyo majambo yambwiye. Yamurikiye umutima wanje maze kumukunda cyazina. Ubu sindirimba ahubwo njuririmba. Musura kandi kuririmba umunsi azogaruka mu buzima bwanje. Birababaje. Ariko wihangane. Brighton. Yes. Ujya ikintu cyose cyose
nimba cyaragenda kubi cyawe aho kizoja hose uko bizogenda kose gitegerezwa kugatira wowe uri kuragwana intambara y'urukundo ariko jewe ndiko ndagwana intambara yo kwicuza. Niki gituma wicuza? Narenze ku isezerano nasezeraniye umuvandimwe wanje, naramuhemukiye. Brighton najyamaye n'umugore w'inshuro nyinshi. What? Muri aka kanya umutima wanje uri kuranyagiriza, sinzi nimba uko azobimenya uzova kubabarira. My brother, ni gute wubakutse kuryamana n'umugore w'umuvandimwe wawe? Inkuru y'umusore ajyamana n'umugore wundi mugabo sije ndayitanguje Brighton. Yatanguje n'umugore wundi. So I came here to ask you some kindly advices. What can I do now? My brother, novuga ngo ugende kumubwiza ukuri yo kumira uwo mutwe. Novuga ngo vayo uze tubane uwo ntwara umugore. So kubw'ivyo rero intambara niwe wayitanguje. Go and fight. You will win. Go ahead. Don't mistake. Bera, watanguye kurengera. Ubu hageze aho usanga muhira uje kusambuza. Bera, kuki uri kushaka kuzana ibintu nk'ibyo oye bwo wishaka kunyicira urukundo? Bera, urashaka iki mu buzima bwawe? Ngiza kaenda kubwira. Ushaka kubakana. Je nawe byararangiye gutwara kuti. Ariko hari deni ufitiye. Iryo deni mugenda n'ishuri. Ntabwo nzigera ndakureka. Kindi nacyo nakubwira. Hari amasezerano wasezeranyije umutima wanje. Mbwira amasezerano turayashitse. Ntabwo nzigera ndakureka ngo wamahoro. Okay. Fine. Bera, fine. Nibyo ndabizi narakoze ikosa. Ariko basi ndagusabye imbabazi. Please, va mu buzima bwanjye. Bera, ubuzima bwanjye bwari butanguye kuryoha. Ariko kuva aho uzi bitanguye kubwira umururanzi. Bera, ndafukamye. Ndafukamye ku bwawe. Babarira, please. No. Please, va mu buzima bwanjye ndabona. Bera, gusa ikintu kimbujije amahoro ni iki kintu. Nta munsi nigera ndyama mu mutima. Sibu, ikintu gihora mu byiyumviro byanjye n'ubwo. Ndagusabye imbabazi. Imana yaduhaye impano zitandukanye. Nabaye impano zo gushona, abandi gukina umupira, abandi gukora ibintu bitandukanye. Ariko je Imana yampaye kuririmba. Rero nakenda baririmba akimbo gatonya kamwe. Ariko kenshi na kenshi rimwe na rimwe twagaho ni turakunda kura support. Tukaririmba ariko ntagire umuntu ashaka kudushigikira. Impano zigahera uko nyene. Ukagenda ufata ikintu kimushitseko kandi urufise impano yawe. Kubera kubura ubufasha. Namwe bakimba gatunye rero ngo ushobora kuryoherwa hamwe no kumashona byose bigende neza. Yaba ufite amagambo yabivuga uko bitekereza
muri inzozi zanje zakumanwa mbese nkwite paradiso singitandukanye umunsi n'ijoro kuko nibanira n'akazuba iminsi yanje ihora ari Sunday because I love you my baby nami nakupenda morning to night my desire my reason to live die I have Sawa. Sawa. Nimedelete. Ndogo sinamu. Kuna nje mtu ngilije. Sana turabi igwaye he. Kai ngawa nitanga mkwa. Ahandi hani fise defo. Oya mkwa bana. Kai ndagani. Kibazo. Leto. Wambwiye ngo ndakurekure ariko iteka ryose nyumva hafi Ndakwinginze umbabarire. Ibyo musi ushobora kuba nakubwiye nabi kumva zitamvuyeho. Ndakwinginze umbabarire. Ariko nagomba ndagusaba ikintu. Nkeneye tube inshuti dusanzwe. Twari tuzi tubera byiza. Twerekane n'ibyo ukora. Kuko njye nta rukundo ngifise iyo ntayo nzashira. N'ingingo n'ihari. Ntago ukorera Imana. Ntakindi kintu ndayibangikanije. Kuko nabonye ko gukorera Imana no gukunda urukundo kenshi uraguhenda ugasanga iby'urukundo iby'Imana wabitaye